Nyob zoo rau mej txhua leej txhua tus, tus ntawm no yog kuv no yom. Tim peb no mus noj rhiab, peb caw ces mus noj rhiab tim tej roob xwb na yom. Qhov peb lub tim no muaj tshaw huv si coob tshaj li hos, muaj tej lub roob nyob tau siab siab, txhua tuaj kaj siab tshaj li hos. Suav zaj tshaj yuav tuaj txog khuav siab li khuav siab xwb na. Yog muaj leej twg tsis tau tuaj kuv no ces tsam mej tuaj txog peb lub tim Lai Châu tuaj ua si ib zaug no. Qhov no yog lub roob no, lub roob nkauj nraug no, lub thiaj dav tshaj li, khuav siab heev li os. Hnub no kuv tuaj yog ib hnub no no, tiam sis ces nim ua haib haib saib puas muaj tus hlub no. Zoo li yus tis lawg tas tsis muaj lawm, nkawg seem xwb. Yog muaj leej twg xav nrhiav tus hlub no ces tuaj tau qhov peb lub roob no no yom. Hluas nraug thiab hluas nkauj coob tshaj li hos. Mej kuj tsis tuaj tham hluas nraug thiab. Kawg ntsib yus tus khub nyob rau tom lub roob no hos. Tiam sis kuv Hmoob phem ces kuv tuaj kuv twb tsis ntsib leej twg li. Yus ces ntshe kawg xeem xwb. Nyob leeg no lawm xwb hos, neeg coob tshaj li hos. Tsis tau tuaj dua ces tuaj no, has tsis npaj tuaj si os lub roob no. Tuaj neeg coob li coob no yog coob tshaj li. Tuaj cov tim no tej muaj dej aws lawv tsis nqaij noj tej ntawd yeej muaj tshaj na yom. Yog xav noj dab tsi los yeej tiam tiam rau yus noj ne yom. Hais lawv ntsib mej li ntawd lawm xwb hos. Ntev ntev kuv tsis tau tawm tuaj lawm. Hnub no ces ua tus